Deux mains, autrefois pleines d'avenir, deux mains contemporaines des voyages sur Mars, des minuscules téléphones portables, deux mains parfaites pour écaler un œuf, jouer de la guitare, battre un jeu de cartes. Deux mains pas tout à fait inutiles, mais presque. Deux mains décoratives comme le sont les beaux perroquets qui somnolent derrière les barreaux de leur cage. Je regarde mes deux mains. Des nuages passent entre mes doigts. Ils balayent le ciel, ici floconneux, là en queue de cheval. Là encore comme un grand drap qui sèche au soleil. Mais le temps d'écrire mon poème, le ciel a changé. Tout est devenu blanc. Avec ici et là des petites taches bleues au bout de mes doigts. Avec mes deux mains, je fais un cercle. Ma chatte endormie saute dedans. Puis c'est au tour de mon chien, qui n'est pourtant pas très savant. Puis de mon bureau avec ses cahiers, et de l'arbre d'à côté. Enfin d'un oiseau, d'un nuage, et du soleil tout entier. Au bout de mon doigt, il y a la lune, ou toi. Au bout de mon doigt, je pointe l'origine de l'univers. Du bout de mon doigt, je touche l'origine du monde. Au bout de mon doigt, il y a peut-être le bout du monde pour une coccinelle. Au bout de mon doigt, il y a surtout le bout de mon ongle. Dans le silence, mes deux mains se touchent. La droite fait la paix avec la gauche. Je suis à l'unisson avec moi-même. Soudain, tes mains s'ouvrent, se referment. Tu lèves ton index, puis tu serres les poings. Les paumes tournées vers le ciel, tu interroges. Tu me tends la main. Tu m'opposes les 10 doigts. Je coupe le son. C'est beau de regarder parler tes mains. Si j'avais 8 bras et 8 mains, je pourrais gratter, caresser, brosser, éplucher, aspirer, astiquer, punir, consoler, tout en même temps. Mais je n'ai que deux mains et 10 doigts pour me faire pardonner. À plat sur mon bureau, mes deux mains s'ennuient. Mon index s'impatiente. Mon auriculaire ne tient plus en place. Cependant, je ne bouge pas d'un pouce. Un vol de canards sauvages passe par-dessus la maison. J'en oublierai presque mes deux mains et les 1000 choses que j'ai à faire aujourd'hui. Ma tête se pose entre mes deux mains, mes yeux se ferment, l'hiver passe, je me réveille, le printemps est là. Dans les airs, mes mains paraissent plus légères. Elles planent au-dessus de la ligne de mes épaules, battant la mesure d'une musique imaginaire.
Un jour, je le sais, mes mains s'envoleront loin de moi, dans le ciel. Ce jour-là, les gens sérieux diront « Bien fait !» Si tu souffles sur mes deux mains, mes doigts s'envoleront aux quatre coins du jardin. Si tu souffles sur mes deux mains, 10 mains repousseront au printemps prochain. Si mes mains avaient une bouche, elles te diraient le chaud et le froid, le solide et le friable. Pour l'arbre, elles te diraient le rugueux. Pour le chien, le poisseux. Pour l'épaule, la rondeur. Si mes mains avaient une bouche, elles chuchoteraient dans le creux de ta paume des poèmes pour toi seul. Fatiguées, mes deux mains se sont posées sur mes genoux. Maintenant, elles me regardent avec les yeux de mon chien. Quand on a fait un grand tour à travers les champs et bu le ciel dans les flaques d'eau et bouffé du vent à s'en rendre malade. Mes mains sont en friche. Pissenlit, chardon, plantain poussent entre mes doigts. Possédées par les mauvaises herbes, mes mains lancent vers le ciel des cris de ronces et des chants d'orties. Mes mains sont un vrai champ de bataille. Clôtures arrachées, débris épars, un verdun de solitude. Je me vois, dans mes deux mains, dans les lignes embrouillées de mes paumes et mes ongles mal taillés. Je me vois, dans mes deux poings serrés comme deux coquilles d'escargot, derrière lesquelles je m'abrite face au danger. Je me vois, dans mes 10 doigts, prisonnier, derrière les barreaux de la peur. Je ferme mes mains. Je les rouvre. Tu vois, je n'ai rien que mes deux paumes à t'offrir. Avant d'être des mains, mes deux mains étaient des nageoires. J'étais un sélacanthe, ou bien l'ancêtre d'un très vieux hareng. Avant d'être des mains, mes deux mains pagayaient sur toutes les mers du monde. 300 millions d'années ont passé. Mes ouïes sont devenues des oreilles, mes écailles sont tombées, et pourtant, il m'arrive encore de me sentir étranger, comme un poisson, avec 2 mains et 2 pieds. En m'approchant de ton lit, je manque d'écraser tes lunettes. Une mèche de cheveux a glissé sur ton front. Je referme ton livre. J'effleure ta joue. Ta respiration fait le bruit
que j'aime. Tout doucement, je remonte ta couette. Mes mains ont tant de choses à te dire quand tu dors. Mes 2 mains, plus tes 2 mains, font 20. Nos doigts tambourinent sur la table de la salle d'attente. Tip-tap, tip-tap, 20 gouttes de pluie tombent sur les tôles de la cabane à outils, au fond du verger de ma grand-mère. Tip-tap, tip-tap, 20 pommes roulent dans l'herbe humide, 20 bisous claquent sur tes joues. Tip-tap, tip-tap, je compte jusqu'à 20, et le soleil revient. Je te demande de choisir un doigt. Puis, je secoue ma main, comme pour mélanger l'ordre de mes phalanges. C'est un vieux truc que tu connais par cœur. Une autre fois, je fais apparaître avec l'aide d'une lampe l'ombre difforme d'un lapin sur le mur de ta chambre. Même la cocotte, la banale cocotte en papier, petite poule sans cervelle, termine dans la corbeille. La lumière se rallume. Mon public de chaises vides me tourne le dos et s'en va. La paume tournée vers le haut, tu plies le majeur et l'annulaire. Aujourd'hui, tes mains lancent des toiles d'araignée. Hier, c'était des boules de feu, des couteaux, des éclairs. Quand vient mon tour, mes lèvres effleurent ta paume. Je souffle. Ton pouce et ton index sont une pince. Ils s'ouvrent et se referment au bout de ton bras. Tu prends délicatement les petites briques Lego et tu les reposes un peu plus loin. Si on te le demande, tu dis que oui, les travaux avancent. Bientôt, c'est sûr, on pourra emménager. Toi, moi et ton petit lapin blanc dans notre nouvelle maison. Et vivre comme des rois, 10 ans ou 10 minutes, avant qu'un nouveau cyclone ne fiche les murs par terre. Mes mains s'émeuvent d'un rien. L'amour passe, elles rougissent et tremblent. Mains de feuilles entre les mains du vent. Nos mains se cherchent dans l'obscurité. Parfois, elles se rencontrent par-dessus ta tête. Mes doigts s'accrochent alors à tes cheveux, démêlant les nœuds de la journée. D'autres fois, nos mains s'unissent sous la couette. Rien ne pourra jamais nous séparer. Toucher, effleurer, caresser, gratter, frictionner, chatouiller. On peut voir avec les mains, et c'est bien mieux. Avec mes mains, je prends l'empreinte de mon visage. Ici, du chaud, du piquant. Là, du rêche, beaucoup de rêche. Du solide aussi. Du rude. Du mou, de l'humide. Du vivant, quoi. Une immense réserve de vivant. Où puiser pour toute la mort à venir. La nuit descend, mes mains se posent dans le nid de mes cheveux. La tête sur l'oreiller, je ferme les yeux, le sommeil vient. Couvé par mes mains, un poème grandit dans sa coquille. Je regarde les lignes dessinées sur ma paume, ça fait des vagues, des ruisseaux qui murmurent, des coulées de bonheur et autant de tristesse. De légères graminées, des roseaux qui se balancent, de longs cils de vache. Aucun doute. Mon avenir est au creux de mes mains.
Parfois, mes mains se ferment sur mon visage. La lumière, le bruit des voitures n'arrivent plus jusqu'à moi. Il faudra que tu toques longtemps à mes volets pour que mes mains tournent sur leurs gonds et, en grinçant, s'ouvrent. Mes mains te disent « bonjour ». Mes mains te disent « bonsoir ». Mes mains marchent sur la tête. Mes mains te font rire. Ainsi font mes deux mains ces petites marionnettes. Ainsi font mes deux mains unies jusqu'à la mort.